Ek malo kec. T'an bahtale taj saste. O info žal karing o Lola. Čendaroni, Lola. Lola Čendaroni. Dikhen ma diti, kerdan e vorbi. Ta vorbindan ta kerdan. Dikhen mure nipos, kaj šuda pa opre. Karing tute, Lola Čendaroni. Mek avel o Lola opre. Te šunel. Lola, t'aves bahtalo taj sasto. O Del te žutil tut, karing godi kaj žasa. Av opre. Lola. Kavav te pušav tuta duj trin vorbi. Te biris te aves manca live su live, av opre. T'as bahtalo, Henesi, sasto zuralo, ande 100 beršende. E vorba žal karing o Lola. O kristinengo rom, kaj šoha nas, šoha či avela. Šoha nas, ta šoha či avela te menav. 100 pe 100. Aven opre. Lola. Katar tu avilan, Lola? Ana če nipo tu avilan, Lola? Kaj či žanes so si mišto taj so naj mišto. Aven, aven, aven opre. Lola. Žanes so kerda o Ricardo, va či žanes? Ti na žanes, Lola, so kerda o Ricardo. Phenav la tuke. T'aves bahtalo taj sasto. Phenav tuke so kerda o Ricardo. Ta tu anes mure nanon. Andre ane e bačkonon. Nano cukros, nano babačes. Anes tu andre. Či san dosa rom. Či na lenge anava te pomunines. Te šoha či sana, ta šoha či avesa. Ane khančese. Te šoha či sanas rom. Te pomunis tu e nano babačes. Ta e nano cukros. Či sanas. Te menav 100 pe 100. Kodala si rom lumake. Kodala žene. Šun, Lola, so phenav tuke me. Me sim o Vida e Bugasko. Lola, t'aves bahtalo taj sasto, o Del te žutil tut. Ta te del o Del t'anel tut o Del po vorta drom. Te žanes so keres, ta sar vorbis. Lola. Žanes so kerda o Ricardo? Phenav tuke so kerda. Mangav mange pačiv, t'aven bahtale taj saste, o Del te žutil tumen. E miš čhardas. O Ricardo čharda e miš, Lola. T'aves bahtalo ta sasto. Či žanas anda soste gado kerda, ale džinda pe gado. T'aven bahtale ta saste. T'aven bahtale phure, ta so godi žene, lažavo mange gadi vorba te penav, ale kana čačare la manuš, ale musai te penas la viražni e vorba te penav. Lola, e miš čardas o Ricardo. No so penes tu, Lola, mišto kerda, va či kerda mišto? Kamas te žanas, Lola, t'aves bahtalo ta sasto. Taj tu o vaga te šos amare bačkononge, amare familijake gadi vorba. Bari si te penav. Te šaj ašos vi tu magerdo. Na vjeki šaj ašos. Šaj aves šude pe po live. A či penen trege vorbi viražni tuke. Ale me penav le tuke, me sim o Vida e Bugasko. Me penav le tuke, Lola. Gindon tu maj anglal, či godi puter la avri. O so kames te penes, a so te keres. Kaj san, Lola? Avo pre. Av, lešina pe tute. Kaj san, Lola, av, av, čendarono. Taj kukala mača kaj si tu, pariga, taj so vorbin, taj so keren, šoga či avena, taj šoga či, 100 pe 100 te brakhuma. Null Cent, gar nichts, null. Kaj sende, kaj sende, aven opre. Hasajlen sa? Kaj e čendaroni? Te dikhas akana e čendaroni, kaj lašaren pe taj kaj keren pe. O Ricardo naj marhime. Žanen tume i bahob, e miš čardas o Ricardo. Žan ta han lesa, ana jekh zumi avri, e Ricardosa. Kurav tumaro muj, tume čorale, butare kaj so sen. Kaj sen de, aven de, kaj sen? Taj pomenin amare nanon, nano Babačes, e nano Cukros, pomenin tume e čore, kaj so sen, Lola. No či kamav te perav, maj but vorbi te perav, inkra ma. Lola, inkra ma te brakhon ma. Kaj či godži, Lola? Kaj či godži, Lola, te gindos tu ek cerra de konik naj ano Njamco, sar jekh o nano Babač, ta o nano Cukro, von si e Rom ano Njamco, taj konik či avela, či soske Rom, kanči, von si jekh anglune Rom, gadala duj Rom si pe gadi intregi luma, ano Njamco, kaj so si e Rom, Lola. Te biris te ačhares gado, Lola. Avera džanes so, null, gar nichts, zero. Taj šoga či avena. Aven, aven, aven opre. Si mange časo te vorbinav tumenca. Lola, av opre. Mozes, avor de kaskeril le e nano Danielos opre. Skile katko. T'aves bahtalo, muro phral. Del o Del, t'aves bahtalo. O Del te žutil tut kari godi kaj džasa. Del o Del. Taj intrige o či nipos, taj či dades, či dad. Daniel, muro phral, te merav. But džene či džanel če zor si ano Nano Baba če ano Nano Cukro. But či džanen. But či džanen. Džanes sostar, muro phral? Ja. Te lengi godži andre phandadi la, te merav. Kade sar so phenes phandadi. 100 pe 100 te merav. Laski 100 procenti phandadi. Dana di lengo kher sas o čorro. Bravo. Bravo, t'aves bahtalo, taj sasto, muro phral. Šun, ani jekh čačimo so si ano trajo, si 100 pe 100. O Lola, kaj kerel pe vareso, taj si pariga leske žene, taj vorbine, taj kaj keren. Či džal bo dur, te mindik perel tele, de sostar. Del Nurka, na kibli del Nurka. Jo, de sostar, muro phral, de šoha nata, šoha či avena. Aj šaj sas lenge dada bare hajora. No kado šaj. Ale von nas. Kadi šaj. Ale von nas. Kadala si so han ando kibli. Taj čharena avri ano kibli. No, či kamav te obražinav de šaj. No, be obraživ les, anda sos obraživ les, te obražindas more nanon. Taj more dades, te hal avri ano kibli, te hal o čorro žukel. Šaj akalas e Lolas opre te sikavel pe, te vorbinel, te dikha so kamel te phenel amenge. Jo. Lesko bužanglimo, te dikha dži kaj džal lesko bužanglimo, te dikhas. Deci, či džal lesko bužanglimo but, te perel ande khela, ja, perel, dži tele perel, te merav, 100 pe 100. Kade sar so phenes. Lola! Džane so dav tume. Ano žuklengo tejari te has. Taj kute te keres kaj žukela kris. Aj šoha či sanas, mo so mizis. Dandvalo čorro žukel san. Taj bi tu keres tu vareso paša muro nanora, taj paša muro dad. Tu či džanes kon sas more nanora e kraja. Bravo, 100 pe 100 te merav. Von sas e kraja taj si. Taj mindik avena. Nano Baba čo kraj. Oj amaro phuroj. Kurap čomoj. Tu žungala. Na kuš. Me žungalo šap. Daniel, na kuš, Daniel. Šaj bazinda, Daniel. Šaj. Ale trumnum pačiv te mangel peske po aver džes. Šaj mangela peske ki pačiv. De naj les drom kaj te džal te murdaras les pe droma te Lola. Direkt Lola, te manges tuke pačiv. Pačiv te manges tuke katar mure nanura. Lola, te na mangesa tuke pačiv, te džanes ašur mangerdo. Taj tuke naj sloboda ba po Facebook te šos tu, taj či soske krisa te keres. Šundan, Lola? De či sa kači taj šoha či avesa, Lola. De či anas ome. Avila bare katar ek ura avri. Avila bare katar avri, katar ek ura. Či džanas tu te merav. Kori či džanel. Šoha či šundam. Šoha či šundam tut, taj šoha či džanas tut, taj šoha či kamas te džanas tut kon san. Ja. Lola. Avila ana di lengo khera avri, te akari kerel pe varisosko. Ana di lenge khera. Lola, direkt, te manges tuke pačiv, so kerdan, so provadžidan, Lola. Taj maj but, Lola, te na šos tu pe gado internet, taj te na vorbisa ba. De dosta amenge. De tu gindis te tu san o rom kaj daravesa kaj keres, vi amende si zor. Bari zor si amende. Ame šaj šingras manušen. Manušen šaj šingras. Šundan, Lola, taj na tu te daraves e manušen. Žukolenge das tele te han. Na, Lola, tu te daraves e manušen. Vi ame has manušen opre. Šundan? Taj na tu či soske troma gado te keres. Adžes sako manuš biri te daravel taj te kerel. Lola. Derek, Lola. Si nai mangesa tuke pa čhib. Te žanes de mangerdo si te ašos. Me penav tuke o Vida e Bugasko. Taj mure intregi familia. Amen zgodno sam pe gando. Sa so kerdan, Lola, falš kerdan. Nas tu či soski postava. Daniel, mangav mange pa čhib. Taj vi katar gadala intrege manuš kaj so si opre. So kerda o Ricardo. Ja. Jerton, mugo phral, te aves bahtalo, te aves bahtalo, pa čhib. Taj vi so godi žene kaj si opre. Lola, miš čhardas. Žanes tu gado, pa či žanes. Lola, taj vi avera žene kaj so si pa čhiniga. Žanes gado, pa či žanes. Taj tu te butares but, Lola. Šaj ašus vi tu inke mangerdo. Na kade kana keren. Taj len avri pala beršes, ke so al bajonca, kaj čharde terton. Či žal. E mi. Či žal. Taj pala berš len avri. Či žal. Ala bajora sas andi Polska. 45 berš mangerde aban. Bravo. Taj tume len avri ano berš. Tume džilale kaj sen. Vi tume krisa, so žanen pa krisa, so žanen pa romanimo. Či žanen kači, gaje sen. Či žanen, Daniel, mugo phral, te aves bahtalo taj sasto. Či žanen, de te žanglesas, inkerdesas gado. Ale či žanen. Gado si o problemo, te na šoga. Kadala manuš, kadala. Te gaje trainas. Aj te žangon o romanimo šokaš e polsicko. Bravo. Amare bare papura. Amare dada inkerde, či ages. Či phendon kadala krisa, či kerdon le. Bravo. Te aves bahtalo, a na fera ano Njamco. Internacional. Internacional. Adi si e vorba, mugo phral, te aves bahtalo, ja. Ane intregi them taj luma. Lola, kaj sa, Lola? Vida, so gindilas voi peske? Voi biril te prasal mure nanos, mure dades, e maj pure romene krisange, taj ame torjuvas leske, taj dikhas leske, taj ame sam o maj baro nipo. E čurara, taj bačkonora, kaj phenen lenge. Aj mo, a vi ame, vi ame rudelešti inkras kanik tumende, mugo phral, te aves bahtalo taj sasto. Del o Del, te aves bahtalo. De či žal gade sar so vo gindol peske, o Lola. Sar so por. Leski lima avri širavla, adavla leski žaveske te halla. Tu dila tu. Tu kaj san duare sosko žukel bare katar mekle tu avri ana dile kejfi. Na obražin, Daniel, de čharda. De mangi bizil pe, Daniel, mugo phral, te aves bahtalo taj sasto, de zaternolo. Šaj. Zaternolo. Da či žanelas e puren, taj či žanelas so si. Bravo, zaternolo, taj či žanelas kon si ano Njamco e šefura. Ja. Emerav. Zaternolo taj či žanel. Kakala, Daniel, mugo phral, kaj so si pa so avile akanik, šoga či avena. A kon das le la opnes te aven andi krisa? Konik? Kon das le o titel? Konik te brakhon ma, či dinela o titel konik. E šun, Vida. Adel to del. O švedano. Adjes ašunos, lesko live. Ja. Žanes so phendas lenge? Po 2000 dine, taj kinde peske titel, krisake Rom te aven. O švedano. Ja. Taj phendas lenge ke cvala Rom, 100.000 te dena pe pengo titel či avna Rom. Taj šoga či avna. A 100 pe 100 gado. De si te kinenel peske godo titel. E sar. Katar e manuš. Ja, sar. A kon del tu? Tu te korkori mares tu na kulin. Aj katar. Šaj avel gado. Murda 40 berš andi krisa. taj Rom kide les. Romeske. Aj, Daniel, naj so te penes pa čuda, de džanen le them taj luma. Kon si čuda, kado mindik avela ande 100 beršende, te avel bahtalo taj sasto. Del o Del, taj vi čuda te avel bahtalo, mo. Del o Del. Kakala e mačhoura, šaj penav lenge, te brakhun ma, mačhoura. Vaj sunjogura. Sunjogura, avile pa riga, taj keren pe von si maj Rom, taj šol pe kanik ando internet, taj keren von i Kristian. Ja. Taj Daniel, kadi si maj bari, te brakhun ma. Ana kasavi sprava so kerda o Ricardo. Ja. Kamen maj letko te avel lenge. Te len les avri. Aj lengo, na? Kado, kaj lengi gudži, kaj la? Sovel lengi gudži, či džal lengi gudži maj dur. Hasardela varekaj, vaj bikindela, dinela ando Pfandhaus. Kado lengi gudži. 100 pe 100, te brakhun ma. Dinela ando Pfandhaus, taj či džanen so vorbinen, so keren, kaj si lenge hanamikura. Ane goda kamen maj letko te avel. Aj či džal kado, de sas maj but spravi sas, maj but vorbi sas. Vi pe avera manuš, taj šudele, pe berša šudele, magerde. Ale šaj ašol o Lola lesa magerdo. Lesa magerdo, taj lesa te hal peske taj te pe. Šaj, te brakhun ma, šaj ašol o Lola lesa magerdo, taj mek trail lesa, mek hal lesa, naj vorba, mek avel lesa, kas interesil, te hal lesa, mek čumidel les. Vaj te keren vareso, mek hal taj mek pel lesa. So mek čumidel les ando muj. Te kerel. De naj dosta Rom o Lola kado te vorbil taj te kerel. So. Si Rom, taj džukela. Si krisake, taj malpi. Aj voj malpaj. Aj či dikan so mislil. Gat naj les. Mindik te vorbila kodo Lola, andi 1000, melali, šingerdi, kandino san, mo. Kandes. Taj vi tu paša muro dad, taj paša nano baba, taj paša leske phrale. E hire ša leske phral so sas, mo. Či baht kaj či mungla so nano jurek. Do ungladon tu, taj šudon tu ano pai. Či baht kodo Rom. A so ta me ti na šudas les ano pai. Šudas les, te hučilasa les, šudas les. No kadi si vorba, mungo phral, te aves bahtalo taj sasto. De naj les than, karik amende, karik amari familia. Aba kadi sar so vorbinda taj kerda. Naj les či sosko than, de šaj šudas les ame, de vo šaj či džanel o Lola, če bari familia ame sam. Ja, či džanel, de Rodološi, e Mihaja. Bravo. E Sajeki. Bravo, de šudas les ano pai, taj kote te asuvel. Halne sicine mašoura. Sar vi voj so sicin o karpo. Han tu e maše, Lola, e mašeste han tu, ki čiste marap, či dam davri. Pača mange, me o maj nasul si me cukroskala, šun. Šuri marava ane či kovri. Taj čora ta avri pavles ande tu. Šundan? Mang tuke pačiv katar muro dad, taj katar nano baba. Taj katar leske phral. Šundan? De čora ta avri pavles, pača mange. Dosta amenge. Sa so dosta amenge. Či džas taba maj dur. Či džas taba, Lola. Džanel tu konik, či džanela tu konik. Konik či džanel tu, taj šoha či džanela tu maj dur. Taj na ma ker či soski krisa, de či sa dosta Rom te keres krisa. Kon kamen krisa te keren, ka o nano baba, ka o nano cukro te džan. Avera si sa mačha, Mačha, taj šoha či avena. Lola, taj kukalenco kides paša tu kruja le Diloven, paša tute. Has lengo rat avri te pes tu. E sa dile tusa. Tut šuvaven, džanes sostar šuvaven tute, prasas e pure romen. De kaj san dilo taj inkres e vorbi, taj džas taj pe vajdur penes. Tu diloura. Kera me tuke. Daniel, ča či džanen fama konce romano njamso. No, či džanen but džene. Či džanen te brakhun ma. Na, but džene či džanen. Nego da penas lenge akana. On ano Babač, taj on ano Cukro, ano njamso, von si e Rom. Te aven bahtale te inkren 100 berš. Taj naj konik avera žine. Taj tume so kamen te keren kasave krisa, kasave kombinacija so kamen te keren, či džal tumenge avri, de konik naj dilo tumenge. Ten? Ja. Ja, Vida. Save le mas 5 berš maj terno te hučilav les varekahe. Korkore andi bur. Ana mugo pral terno sa zuralo, šaj šingras so kames. Ada to paj godo. De šingras sa so kames te merav. Ja. Odale čhoren, džanes sostar, de mindik hasarena e čhoren. Ja, kaj. Emo, vi von keren pe te han taj te pen, diklan. Ja. Taj pe mezali naj kanč, tu kardan e romen tute taj nas tu kanč te han taj te pen. Lola. Taj vi tu pačivari keres tu. Ma kutka tano ki bliža taj so. Džanes amen e gajjan kaj torjon terton, e Rom kana torjon paša kibli, pok ojro das. Kade tusan, kaj lišis e kiblora. Hučilav tume, uri, uri, stišinov. Nela. Aj dik, Vida. Kiči but berš džal lenge, sa paj romimo, taj pustina maren keren, taj šoha či dam les anglal. Bravo. Jo. Sa po lesko, pe lesko me kasas de diloj, diloj. Aj mo, vi pe amende si drabora te das tu, amende ke sval cenona drabora si. Taj mudaren tu. Amare ternimata džan taj šingren tu. Šuden tu ano paji varekaj. Ande polcicko paji, sar bušal ande polska paji. Wisła. Te šuden tu. Mek šuden les kota, Andrej. Kute ande polcicko paji te šuden tu. Taj vi averen te šuden, Andrej. Taj vi averen te šuden, Andrej. Kon lašare te šuden. Da. Intregen. De vi von keren krisa, taj šoha na, taj šoha či avena te brakhun ma. Vi von keren e krisa, taj sa mange, sa čhore mo keren e krisa. Akanik bišade Hiro, de intrengo Ta jekh naj, anavesa, jekh naj mo. Koni kudala phensa amenge sava la karde tume pe krisa? Kaj sas kudala krisa? Či pa jekh krišti ašundam. Taj phenes Lola, de tu kardo san, ane sako kurko san, amende kate ano Düsseldorf, taj keres krisa. Mo kaj sam, kaj mužinora fama sam, mo. Kaj mužinora kaj sam. A Daniel, mek avel, mek avel kanik amende. Mek avel o Lola, te šol pe pala mesali, e phurenca ta me kote sam, ta te tolmačil pe, ta te vorbinel pe. Kade si? Mek aven, ta vi avera žene, vi avera žene, mek aven kote lesa, e Lolasa. Mek šol pe, ane vorba, e phurenca, ta me kote sam, te dikha so kamen von te lašaren pe ta te vorbinen, mek šol pe, te dikha so kamen te vorbinen ta te keren. Mek zumaven. Šune, tume šima kura kaj so sen. Mindig avena. Aven ano Düsseldorf, vai ano Frankfurt, egal kai kamen. Ta shon tume ane vorba amensa, e familiasa, te dikha so kamen tume te keren. Romenge kamen te ashon shoha ane tumaro traio. Ale, dikhas, aven, shon tumen, na feri pai telefonura, pai kado Facebook, te lasharen tumen, ta te keren tumen. E phure, lengo placo si, e phurengo. Tai mindig avela. Te jutil le o Sfunto Rai Del, kanigoni kai jana te lenge intregi familia. Ale tume shoha chi avena. Shoha ane tumaro traio. Shai kamen te aven. Ale chi avena. Lola. 100 pe 100 te phenav. Chi avena shoha. Mure kak, kai phenen tume, ame phenas nanura. Legendura sea, sa intregi sas. O mai ternoro, o mai phuro. Sa legendura. Tai janenas kai te inkren, tai so te keren, ale tume chi birin te inkren, kanchi. Shoha nas, Daniel, shoha nas. Tai me shoha tuke phenav. Tu jukel san, kai prasas e phure manushen, ale phena san. Gibt's Männer und Penner. Areles. Kai te kuchilav les, vida. Shun, muro phral, te aves bahtalo ta so. Shai hi bazinda. Nu shai, ale kana ke bazinda, sako manush. E vorba si kaki, muro phral. Na sako phuro manush, va ane peske bersh kai so si, si godjaver. Se brakhun ma tina, nai. Nai, nai. Oni manush jane so phenel, kai si phuro, si bujanglo godjaver. Ale nai godo, te phenav. Nai. Nai. Malachila shai hi bazinda peske vorbasa. Malachul shai hi bazinda peske vorbasa. Tai chi gila e vorbasa avri. Mishto, dai kanchi, sako manush hi bazinda. Hi bazinda. Ale minjar vortarela, na? Bravo, te aves bahtalo ta sasto. Amen le shinas pe kado, Lola, te tsirdel pe tele, sar ek jukel, sar ek jukel te tsirdel pe tele, tai tina bai shol pe china po internet ama. Anda kadi sprava, tina bai shol pe china po internet. Des le shtrafo aba tu. Me dav le shtrafo, e nano babachesa, tai nano cukrosa. Te aves bahtalo. Te aves bahtalo ta sasto. Tai pala muro nano babash, nano cukro phenena, vida chachimo si tu. Kado 100 procenti. 100 procenti, da? 100 procenti. Shtrafo de les tu, tina shol pe po internet. Tina mai shol pe aba o Lola po internet. Tai vi leske macha, pai riga kai so si. Te shoha chi avena, te shoha chi nai, nai, nul, zero se, te brakhun ma. Pai riga. Ai sar avilas te shas le barihime direkt. E Lolas? Tai vi avena macha kai so si pai riga. So beshen kute pai riga, plus kamina. Io. Shai shas le ma gerde. De o Lola, chi kerel kado ek jeno. Kai kerel les? Tane lesko jeno varekon vorbinel e Lola. Doi. Voi e shingalo tai e shpitseles mai dur phenel. Bravo. O shpitsel kado. Io. Lengo shpitsel. Tai daraves intregi manushen, mai bari kompania san, mai bari ketsavala san. Ai kas daraves, mo, kas tu mardan? Savale kompania tu mardan? E bashnen mardan an hofo. Savi kompania tu mardan, kai daraves, tai shingres tu, tai vazdes, seva ame same mai bare. Phendem tu kadinti. Mare dada sar sas Rom, ale tume chi sen Rom. Kade si, vida. Lenge dada shai sas. Io. A Levon, te džan inke te grabin gropi, te kiden o kas. E ki šaj te kiden. E ki šaj te kiden pa e drom. Te šogana, te šoga či avena. Lola, o satno nas, me dav tuke avri. Tina maj šosaba pe godo po internet. Tina vorbis pa nano sukro. Te kames šaj vorbines pa či familija te talatvines. Kote so džal ane tumende. Ane tumari familija. Ale o Guldin penav tuke, Lola. O satno nas. Tina maj šosto, ta tina maj keres gado. Šunen? Lola. Me penav tuke o vida e Bugasko. Naj tuke slobodo, Lola, te šotaba po internet. Ta te vorbis, ta te keres. Ta na te daraves. Vi amen si draba. O daraimo. Vi amen šaj daravas. Amen manuš sam. Amen šaj keras so kamas. Po internet, pe felasta, pe gadi glinda, šaj vorbinas so kamas. Ale penav tuke, Lola, le sama so keres ane šutrajo. Džasa šukares. Džasa šukares. Ale akana, Lola, neviadomo so džal tuke akanik. Abla fe ma muro dardo pe droma. Pene? Da ano Frankfurt nipo si ma, ano München si ma nipo. Ano Düsseldorf. Kaj šas o purno šosa, Lola, amen nipo si. La šaj bišavas pe tu, te murdarna tu. Tu dila tu. Kaj san hier oben. Ana dilengo ker našlan. Taj sanas katka dilo. Taj putres abro muj, taj dan naj tondo muj. Kerne. Aj či šosa angla muj ovas, taj te vorbis. Te avel tu samo respekt. Kandes anda muj. Žukela. Di kombirel te obražil mure dades taj mure nanos. O Hirošon muro nano. 90 beršengo. Če droma si les. Te penel lenge, so ker ko Delle. Vo či džanel gado, Lola, či džanel tu gado. O nano babaš taj nano sikro si e Rom ano Njamco. Konik naj lendar. Vo si e Rom. Te džanen gado i trege žene so si kadara 220 žene. Vo si e Rom ano Njamco. O nano babač, taj o nano cukro, taj naj konik, kokala si sa mača, mača, žukela, taj naj konik. Kao Lola, či birintan les mange katka po live. Aj či dikes, aj merel andi dar. De korkori biril te vorbil. Ale katka amenca či biril te vorbil. Lolica. Či birinas te anas les opre? Ne. Daral. Vaj avere žene lenge njamon. Kon si kodala leske njamura kaj šošon pe pala leste? Lola, tina mangesa tuke pačiv. Te džanes bar hime ašos. Kade magerdo ašos sar o Weissbrot. O rašaj. O rašaj čumidas andi Palma. Taj len les avri palak berš. No. Lola. Če šero si lena, kadi vorba te penena. Ja. Če kavo te penav. Ame ternimata. Taj či džal amenge pa šero, so birin te keren, manuš, Pai magerimo, te len ketsavi vorba ando pesko muj, de nai magerdo rom, kana ni palma čumidas. No mek čumiden les ane lesko muj. Mek džan čumiden les. Vice Pro, de lesko hanami si, da? E, hanami kora. Ai, de 3-4 džes, maladžile leste, varikaste maladžile lesko šavo. Kaj lenge sokrora, vaj varikaj, si amen do video. Ai o Tos, katar o Tos Pro, Vice Pro, kaj phenen leske. No. Lesko šavo maladžilas varikaste. Adinti vorbinde mange šave, de si ek video. De kana o dad magerdoj, vi o šavo magerdoj. De halas taj pelas peske šavesa. Na, kana gejlas kute kaj kudala ternimata. No vi mod magerde, na? Si ek video. Jo. Džibot stakvaja kernas, vaj so kernas. Taj kharde les. E magerdes, taj šute les penge pala misali. Magerde. Magerde. 100 pe 100. Magerde. 100 pe 100 magerde. Vi da keras ende, de či del but, de či šol pe po telefono, te las te kušas les, te prasav les. Mange pravo te prasav les, te kušav les. De voi či trobundon kado te kerel pure romenca. Na, kaj trobulas kado te kerel. Ane goda šas les marime. Je, ame duj šas les magerde. Šun, mungo phral, te aves bahtalo taj sasto. Čisto, ane čistoski vorba te na avel, ja, te na lel o džalo ane čistoski sprava, te kerela gado, te ašol magerdo. Na, šas les magerdo pe 3 berš. No, 3 berš, bare si 3 berš. De či na e Ricardos godo, Ricardo, vaj sar bušol. O Vice Pro. Vice Pro. Či šunde les von, 3 berš magerdo. A šun adjes so phendas, vaj arači so phendas, kado Lola. Von či hale Vice Protosa, von či pile, taj našlo tar lendar ano Amerika varikajlo, sar adžol. Da kana či našla lenca, taj či kerda, no so kutrine, so kere kana či hal taj či pe lenca. So dukhavel le atunči? So dukhavel le, lengo ilo dukhavel le, de sostar, de han taj pen lenca. E magerdesa han. Taj na kudo dukhavel, te lel les avri ane magerimo, de lengo rašaj, lengo baro pastoro. Legende, no me kaj phenen leske. Voi si o legende. No me, te aves bahtalo taj sasto, mek džan te čumiden lenge romnjan. Ja. Maj feder, gade si. Ja. Mek džan te čumiden lenge romnjan atunči. Ja. Džanel so kerda o Vice Pro, oficiel sas e spravi. So kerda. Ja, phendas, ai burindas avri, jo, kerdas o bajo. Ai dile le, kaj lenge gudži phanda dila? Phanda džilas kade ande sar ane dilengo kher kana šuden varikas. Taj vi avera žene, mungo phral, te aves bahtalo taj sasto, pariga so si. Keren sar te na avel khanči. Lenge gudži andre phanda dila. Ma mišto ka, vida, keras ende. De ma mišto, džene skirin amenge. Pe kamav ke te alavel o laso pre. No, zumav te lesa, kharesa ma ande kana avela o Lola pre. Dela, dela. Okej. Mindžarava pajpale. Okej. Okej, ja. Lola, kaj či gudži, Lola, puro rom san, ani či berš. Kado trubul tut? Kado trubul tut, Lola? Le sama so keresa de šutrajo. Provadžin tu, mišto te avel. Taj vi pariga i mača so si tu. Pariga. mišlo te avel ola. Te kadalesa xasares či pačiv, anda Ricardo. Xasares či pačiv. Šundan so phenav tuke, Lola? Me sem o Vida e Bugasko. So vorbindan, so kerdan, Lola, nas tutar šukar. So fot, inke adžis, te manges tuke pačiv katar e phure. Te na mangesa, perel tu baro bajo, ja baro štrafo, Lola. Ker gado, taj mišto avela. De uni manuš ši bazil, naj vorba. Sako manuš ši bazil, Lola. Ker gado. Šundan so phenav tuke? Ašon Devlesa, te aven bahtale taj saste, taj kadalesa korčinav.